Tu as été attaqué? Oui, par les tuniques bleues, ma sœur. L'armée n'a pas attaqué de campement indien. Le sang appelle le sang. Faut stopper ce massacre. J'ai une corde, les gars, j'ai une... Ouais, par ici. Ouais, il faut faire justice. Ouais, j'ai mangé le diable rouge. Attends, je vais te prendre moi-même. Hey, que justice soit faite, oui. Mais je suis innocent, j'ai rien fait. Tu mens. Les Comanches sont tous des voleurs. Et nous, on veut que justice soit faite. Par pitié. Pitié. Quand on m'a élu maire de cette ville, j'ai juré de faire observer la loi. Je serai sans pitié, tu mérites la corde. Tonnerre de Dieu! Ce n'était pas les Comanches. N'importe quoi. Ils sont arrivés en tirant et ils ont pillé la ville. Je les ai vus moi-même avec leurs plumes et leurs peaux de bête. Ils ont pratiquement tué le shérif à coups de crosse. Et ça, c'est un fait. Les Comanches ne battent pas un homme à mort. Seuls les hommes blancs font ça. Et ça, c'est un fait. De plus, cet homme est un Kickapoo, ce n'est pas la même tribu. Nous, on veut les retrouver. On veut que justice soit faite. Rentrez chez vous. Je vous ramènerai ceux qui ont saccagé votre ville. C'est à moi de le faire. Et à qui avons-nous l'honneur de parler? Je suis Calamity Jane. Ah mais j'y peux rien, moi, si je piquais un roupillon pendant que tu cavalais à droite et à gauche et que tu jouais les justicières. Fallait me réveiller, Jenny, c'est pas ma faute. C'est pas bien grave, Joe. Je me suis débrouillée toute seule. Ces pauvres gens étaient affolés et ils se sont calmés. Et puis à ton âge, on a besoin de repos. Mon âge. À mon âge. T'as pas intérêt à te moquer de moi, ma petite, hein? Un peu de respect pour les vieux, sinon je te botte le derrière, moi. Si t'arrives à m'attraper. Mais je serais venu si tu me l'avais demandé. Tu le sais bien. Je le sais, Joe, je le sais. Je dois parler à Chena et tu vas m'accompagner. Nous t'avons entendu, ami des hommes. Que désires-tu? Comprendre pourquoi. Pourquoi les tuniques bleues ont attaqué mon peuple. Nous voyons beaucoup de choses, grand chef. Des tuniques bleues, les assassins, tous ont les yeux clairs.
Mais les tuniques bleues ne t'ont pas attaqué. Vraiment? Qui alors? Je dois défendre les miens. Tout ça est étrange. Qui vous a dit ça, mes frères? Un oiseau, Spirit Walker. Un oiseau. Jaina, que s'est-il passé? Ah, tu apportes des nouvelles inquiétantes. Tu es l'oiseau qui vient de loin. Tu as été attaqué? Oui, par les tuniques bleues, ma sœur. La cavalerie, mais... Jaina, on a détruit et pillé plusieurs villes, et on dit que c'est les Comanches qui l'ont fait. C'est vrai? L'homme des plaines n'est pas un voleur. Nous ne sommes pas tombés si bas. C'est ce que j'ai essayé de leur expliquer. Alors, tu me crois? Tu es mon frère de sang, bien sûr que je te crois. Et puis, si tu mentais, t'aurais affaire à moi. Elle a les yeux clairs. Elle doit mourir. Je t'ai connu plus rapide que ça, Jaina. Surtout bouge pas, ou mon doigt va aller chatouiller la gâchette. Tu mourras aussi alors. Mais c'est juste du gros sel, calmez-vous. Assez! Ce ne sont pas nos ennemis. Tu as oublié les tuniques bleues? Nous, on n'a rien fait. Rien. Les tribus doivent se réunir. Ce sera la guerre. Jaina, laisse-moi discuter avec l'armée. Je te promets de tirer ça au clair. Il me faut du temps, je t'en prie. Je te laisse du temps, mais pas beaucoup. Le sang appelle le sang. Les tribus se réuniront à l'aube. Je vais à Forlorn Queen et je serai de retour avant l'aube. Viens, Joe. Viens ici, viens là-bas, mais pour qui elle me prend? Pour un pigeon voyageur? Tu vas m'expliquer ce qui se passe, capitaine John O'Rourke. T'as envoyé tes hommes attaquer les Comanches. Et qu'est-ce qui t'a pris? Je sais pas ce que... Non, laisse tomber, Une fiston. bonne raclée. C'est leur façon à eux de se dire bonjour. Du calme, Calamity. Tu veux bien me laisser parler, oui? Nous n'avons pas attaqué les Comanches. Je te le jure. Tu n'as pas... Mais Jaina les a vus. Des tuniques bleues. N'importe qui peut mettre un uniforme, Jane. Et la semaine dernière, un chariot d'équipement a disparu. Écoute, l'armée n'a pas attaqué de campement indien. Enfin, pas encore. Pas encore. Et ça veut dire quoi, ça? On pille toutes ces villes, et moi j'ai d'autres soucis, comme escorter le train qui transporte l'or des réserves indiennes. L'armée leur donne un coup de main, et c'est comme ça qu'ils nous remercient. Comment peux-tu dire ça? Tu n'as pas le droit. Ne les accuse pas sans preuve. Oui, excuse-moi, mais on dirait vraiment les Comanches, comme dans le temps. Et j'ai reçu l'ordre d'aller voir ce qui se passe. C'est absurde. Jaina et son peuple n'ont rien fait. J'obéis aux ordres, Calamity. Mais réfléchis, ça ne tient pas debout. On dit que les Comanches attaquent les villes. On dit aussi que l'armée attaque les Comanches. Des deux côtés, on dit c'est pas nous. Alors que se passe-t-il? Il me faut du temps pour découvrir la vérité. Demain à l'aube. Le colonel m'a dit de me mettre en route demain à l'aube. C'est bon, Calamity. Je te donne jusqu'à demain. C'est toujours mieux que rien. Merci. De rien, je t'en prie, je suis à ta disposition. On s'en va, Joe. J'en connais un qui pourra sûrement me renseigner. Facile et d'humeur à causer. Sortez vos mouchoirs, messieurs. Ah, la chance me fait un beau sourire ce soir. On continue? Fais pas ça, non. Sale tricheur! Vous allez me rendre mon fric! Petit, je vais te donner un bon conseil d'homme à homme. Qu'on te prenne du fric, ça n'est pas grave. On peut toujours quitter la table et revenir jouer un autre soir. Mais quand on te prend la vie, la partie est finie pour de bon, si tu vois ce que je veux dire. Enfin, c'est ce que papa Hickok me disait toujours. Vous
Vous êtes Wild Bill Hickok? Je crois que la partie est finie. Je vous en prie, monsieur Hickok. Je regrette, j'aurais pas dû dire ça. J'ai eu tort. Ne me tuez pas, je vous en prie. Oh, ne te fais pas de Bill. Y a pas de mal. Wild Bill Hickok. La pire espèce de sale vermine rampante, perfide et faucheton à qui il a été donné de voir le jour. Tu as dit que j'étais sale? Ma parole, Jenny, te voir émoustille mes prunelles. Pareil pour moi, Bill. Contente de te voir. Limonade. Ils sont copains, tous les deux. Comme un loup et une panthère. Alors, Bill, toujours joueur de poker? Et toi, toujours justicière? Bon, on fait une partie? Non, je préfère bavarder. J'ai besoin de savoir ce qui se passe par ici. On accuse l'armée et les Comanches de certaines choses. Du genre coup de pistolet en ville et dans les campements? Je ne suis pas au courant. Mais Si tu veux que je retrouve la mémoire, il faut payer. Non, c'est pas mon genre. Mais ce n'est pas un boulot convenable pour une femme. Par moments, tu me traites comme si j'étais ta petite sœur, Bill. Arrête. Avec toi, c'est toujours la même chose. Si tu ne veux pas m'aider, dis-le. Bien, je ne veux pas t'aider, mais laissons les cartes en décider. Pas de chance, Bill. Deux trèfles. Raconte. Il paraît qu'on a vu Doolin et sa bande traîner du côté de South Fork. Tu as eu de leurs nouvelles récemment? Doolin. Je te remercie, Bill. J'aimerais rester, mais le devoir m'appelle. Allez, Joe, en route. Ça me plaît pas, Joe. Ça me plaît pas du tout. Joe! Il faut se réveiller. Alors, la légendaire Calamity Jane a bien dormi? Vu le spectacle, je sais que je dors encore. Je fais même un affreux cauchemar. Tu ne perds rien pour attendre. Alors c'était toi, tout ça. Quoi? Tu as cru que c'était les Comanches ou l'armée, ces imbéciles? Non, c'était mes hommes et moi déguisés. On les a montés les uns contre les autres. Alors bientôt, ces idiots se feront la guerre et nous, on ira attaquer un train qui transporte de l'or. L'or des réserves indiennes. Mais tu ne peux pas faire ça. Et qui m'en empêchera? J'ai craché dans ce puits, on le croirait sans fond. Tu verras bien. Tu peux nous sortir de là? J'ai comme un coup de sang là et ça me fait mal aux yeux. Quelque chose de féroce. Je fais ce que je peux, Joe. C'est la minute de vérité. Pas encore. Joe, essaie de rattraper O'Rourke ou Chena. Faut stopper ce massacre. Je m'occupe du train. Mais Jenny, ils sont toute une bande contre toi. T'en fais pas. Je serai pas trop dur avec eux. Allez, fais vite. Faut empêcher cette guerre.
On devait rester en gare. Le train ne devait pas partir. On dirait que c'est pas ton jour de chance. À nous deux, Doulin. Tu fais pas le poids, tu vas te faire mal. Toi, tu es pire qu'une rage de dents. Merci du compliment. Elle m'échappe. Elle m'échappe. Et comment je vais la tuer, moi, maintenant? Elle va trop vite. Elle se dirige vers le ravin des serpents. Il faut qu'elle traverse un pont, alors. Ouais, bah, il y en a un au-dessus du ravin. Ah, bientôt, il n'y en aura plus. Lève-la! Plus vite. Plus vite. Vite, Tessie, vite! Pour qu'on trouve l'armée ou les Indiens ou n'importe qui d'autre pour empêcher ce fichu massacre. Oh, oh. Arrêtez de vous battre, bande d'idiots. Venez m'aider. Saute, Jane, saute! Il reste encore une caisse. Oh non! Par moments, tu me fais peur, Calamity. Parfois, je me fais peur aussi. Alors en fait, c'était la bande à Doulin. Incroyable. Je ne pensais pas que Bill était aussi malin. Je regrette qu'ils aient pu s'enfuir. Ils reviendront forcément un jour ou l'autre. Ils sont comme ça. Je les attendrai. Je suis comme ça. Comment vois-tu l'avenir, John? Je fais mon devoir. Et c'est ton devoir d'accuser à la légère des Comanches alors qu'ils n'ont rien fait? J'ai jugé trop vite. Je ne suis pas très fier de moi. Mais c'est des Comanches. John. Oh, désolé. Et toi, Chenna? Comme aujourd'hui, mon peuple sera prudent, mais vivra en paix. Marché conclu? Nous vivons dans un grand pays, assez grand pour nous tous. Dites donc, quand est-ce qu'on mange? Je suis affamé, moi. Viens ici, va là-bas, il faut que je mange, moi. À force de cavaler comme ça, je vais presque